من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى الله وفي الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ini yang datang banyak, yang jawab sekitar 10 orang. Saya ulang ya, jawab yang kompak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil mursalin وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. أما بعد. Al-Mukarramun wal-Muhtaramun, para alim ulama, para tuan guru, para asatid yang hadir bersama kita pada malam hari ini, yang mudah-mudahan senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahibul bait, sahibul hajah, Bunda Dewi, Pak Haji Katom dan seluruh keluarga yang kami muliakan. Segenap hadirin hadirat jamaah Majelis Ta'lim Asmaul Husna, yang mudah-mudahan kita semua senantiasa dilimpahkan maghfirah, rahmah, barakah, hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Sampai saat ini kita masih diberikan nikmat zahir dan batin oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita diberikan oleh Allah taala sehat. Lulus yang sehat malam ini. Alhamdulillah. Banyak ucapkan alhamdulillah karena di luar sana ada orang yang Allah puji dengan sakit. Kita semua pada malam hari ini diberi oleh Allah taala panjang umur. Masih hidup? Masih hidup? Alhamdulillah. Banyak-banyak ucapkan alhamdulillah karena setiap detik, setiap menit di luar sana berapa ribu manusia yang dicabut nyawanya oleh malaikat Israel. Kita di sini Allah taala berikan nikmat Islam, Allah berikan kita nikmat iman, Allah beri nikmat iman, Allah beri nikmat takwa kepada Allah taala, sehingga kita dapat menjalankan ibadah, salat maghrib, zikir. Itu semua karena nikmat dan karunia Allah taala. Di luar sana banyak orang yang belum mendapat hidayah. Ada orang yang mungkin sekarang sedang ada di tongkrongan sambil minum minuman keras. Mungkin di luar sana ada orang warawiri sibuk mencari narkoba untuk dikonsumsi. Mungkin di luar sana banyak orang mencari uang untuk kemudian ikut judi online. Maka kita bersyukur kepada Allah taala, di sini kita dikumpulkan dalam hidayah oleh Allah taala. Ini adalah nikmat yang luar biasa yang pantas untuk kita syukuri kepada Allah. Salawat dan salam untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai lisan kita putus dari salawat kepada baginda Nabi. Jangan sampai hati kita tidak terisi mahabbah, rindu dan cinta kepada baginda Nabi. Padahal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu cinta dan rindu kepada kita, sehingga Allah taala gambarkan bagaimana kecintaan baginda Nabi kepada umatnya di dalam akhir dari surah At-Taubah. Laqad ja'akum
azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah datang kepada kalian laqad ja'akum rasulun min anfusikum, seorang utusan Allah dari jenisnya kalian. Ada ulama tafsir yang mengatakan membaca ayat ini laqad ja'akum rasulun min anfusikum, telah datang utusan Allah kepada kalian min anfusikum, dari sebaik-baiknya makhluk ciptaan Allah yang ada di antara kalian. Azizun 'alaihi ma 'anittum, terasa berat baginya penderitaan yang menimpa kalian. Harisun 'alaikum, dialah orang yang paling menginginkan kebaikan bagi kalian. Bil mu'minina raufur rahim, Nabi Muhammad itu terhadap orang yang beriman begitu lemah lembut dan cinta kasihnya tinggi kepada umat ini. Maka oleh karena itulah kita sebagai umat Nabi Muhammad tentu tidak pantas untuk bosan bersolawat untuk Nabi Muhammad, meletakkan cinta dalam hati kita untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan kita semua nanti dikumpulkan di dalam Jannatul Firdausil A'la bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saat ini kita baru keluar dari bulan Rabiul Awal, di mana kemarin di bulan Rabiul Awal kita banyak menghadiri acara peringatan maulidnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena memang bulan Rabiul Awal adalah bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bulan Rabiul Awal bukan hanya bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad, tapi bulan Rabiul Awal juga adalah bulan wafatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak Haji Wada pada tahun ke-10 Hijriah, baginda Nabi telah menunjukkan tanda-tanda akan berpisahnya beliau dengan umat ini. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat bahwa beliau akan menghadap kepada Rafiqil A'la, menghadap kepada Allah Ta'ala. Sehingga pada saat Haji Wada, baginda Nabi banyak berpesan untuk umat ini agar mereka senantiasa berpegang teguh kepada agama Allah, berpegang teguh kepada sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan Haji Wada, lalu kemudian pada saat hari tasyrik, di saat itulah Allah Ta'ala turunkan firman, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Apabila telah datang kemenangan dan pertolongan Allah, maka kalian akan melihat banyak orang berbondong-bondong memeluk agama Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, maka pada saat itu banyaklah kalian bertasbih mengagungkan Allah, wastaghfir, dan minta ampunlah kepada Allah. Innahu kana tawwaba, sesungguhnya Allah Maha penerima taubat. Ayat ini turun menggembirakan bagi para sahabat. Banyak sahabat senang dengan turunnya ayat ini karena ayat ini turun menyampaikan tentang kemenangan dan pertolongan Allah. Tapi ada segelintir sahabat yang justru menangis mendengarkan ayat ini. Ketika ayat ini turun, ada sahabat yang menangis. Maka sahabat yang bahagia bertanya, "Wahai sahabat kami, kenapa engkau menangis? Sedangkan ini ayat turun menyampaikan bahwa kita akan mendapatkan kemenangan dan pertolongan Allah, dan banyak orang berbondong-bondong masuk ke dalam agama Allah." Maka kemudian sahabat itu menjawab, "Sesungguhnya isyarat yang ada di dalam ayat ini adalah apabila kemenangan dan pertolongan Allah telah datang, maka itu artinya telah dekat waktunya kita akan berpisah dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sudah dekat waktunya baginda Nabi Muhammad akan dipanggil menghadap ke Rafiqil A'la. Ia akan menghadap Allah." Maka mendengarkan itu menangislah para sahabat. Menangislah para sahabat.
Karena betapa takutnya mereka berpisah dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena besarnya kecintaan mereka kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka mendengarkan jawaban seorang sahabat, mereka akan berpisah dengan Rasulullah, maka menangislah mereka karena tidak ingin berpisah dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan di tahun itu, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam datang ke Bukit Uhud. Lalu beliau berdiri di atas Bukit Uhud. Di sana beliau berdoa mendoakan para penghuni Uhud, orang-orang yang sudah menjadi syuhada, yang wafat dalam perang Uhud. Seolah-olah baginda Nabi mengucapkan ucapan perpisahan kepada mereka yang sudah meninggal dunia dan kepada mereka yang hidup. Baginda Nabi memberi isyarat bahwa tahun itu adalah tahun beliau akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian di bulan Safar, ketika baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menghadiri pemakaman seorang sahabat yang meninggal dunia, sepulang dari pemakaman itu, ketika baginda Nabi berada di pemakaman Baqi, maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merasakan sakit kepala yang berat. Lalu badan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi begitu panas. Belum pernah ada orang yang merasakan demam dan panas seperti panasnya badan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kemudian baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pulang. Lalu ketika baginda Nabi pulang, sejak saat itulah rasa sakit baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu menjadi sakit yang beliau bawa menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika sampai di rumah, baginda Nabi memilih rumahnya Sayyidah Aisyah sebagai rumah terakhir, tempat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merasakan detik-detik terakhir dalam kehidupan beliau. Maka baginda Nabi perintahkan kepada keluarga beliau untuk mencari air dari 7 sumur yang berbeda. Lalu kemudian dengan air itu baginda Nabi meminta untuk dimandikan. Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mandi dengan air itu setelah merasakan sakit kepala dan demam yang begitu beratnya. Baginda Nabi katakan, mandikan aku dengan 7 air dari 7 sumur yang berbeda. Siapa tahu aku merasakan kesembuhan, aku ingin keluar memberikan nasihat kepada umatku. Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan kepalanya terikat karena sakit kepala beliau, dalam keadaan badan beliau demam, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengimami salat. Lalu kemudian salat di hadapan para sahabat. Selesai salat, baginda Nabi berwasiat, baginda Nabi berpesan kepada umatnya, berpesan kepada para sahabatnya. Di antara pesan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, taraktu fikum amrayn, aku tinggalkan kepada kalian 2 perkara. Aku tinggalkan kepada kalian 2 pusaka. Lan tadillu ma in tamassaktum bihima. Kalian tidak akan sesat kalau kalian berpegang pada 2 pusaka yang ditinggalkan. Kitab Allah wa sunnati, kitabnya Allah dan sunnahku, sabda baginda Nabi. Baginda Nabi berpesan, beliau akan tinggalkan 2 pusaka, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Maka siapa yang berpegang pada Al-Quran dan Sunnahnya Nabi, ia tidak akan tersesat di dalam hidupnya. Baginda Nabi juga berpesan, man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang menghidupkan sunnahku, maka dia mencintaiku, dan siapa yang mencintaiku, ia akan bersamaku nanti di dalam surga. Itulah pesan yang disampaikan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kemudian baginda Nabi pulang. Penyakit baginda Nabi bertambah parah. Kepala beliau bertambah sakit, badan beliau bertambah demam, sampai pada akhirnya tiba waktu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dijemput oleh para malaikat. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan 4 malaikat untuk menjemput kekasihnya. Allah Ta'ala perintahkan 4 malaikat untuk menjemput ruh suci baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah perintahkan malaikat Jibril, Allah perintahkan malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Israel datang untuk menjemput baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian berangkatlah 4 malaikat. Namun sebelum mereka berangkat, Allah Ta'ala memberikan pesan, kalian datang
Muhammad, tanyakan kepadanya, beri ia pilihan, apakah ia mau hidup kekal di dunia, apakah ia mau berangkat menghadapku. Apabila ia mau hidup di dunia, maka biarkan ia hidup seterusnya. Tapi kalau ia mau menghadapku, maka jemputlah ruhnya yang suci itu. Maka kemudian berangkatlah 4 malaikat. Lalu kemudian di tengah jalan, malaikat Jibril mengatakan kepada 3 malaikat lainnya, wahai malaikat-malaikat Allah, silahkan kalian yang pergi menjemput ruh suci baginda Nabi Muhammad. Aku sebagai sahabatnya tidak sanggup melihat ruh suci baginda Nabi Muhammad dicabut oleh kalian. Aku ingin agar aku diam di sini menunggu datangnya ruh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian berangkatlah 3 malaikat dipimpin oleh malaikat Israel. Di dalamnya ada malaikat Israfil dan ada malaikat Mikail. Datanglah menghadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika kemudian malaikat Israel mengetuk pintu mengucapkan salam, maka kemudian Sayyidah Fatimah mengatakan, siapakah yang di luar, wahai Tuhan? Ayahku sedang sakit, tidak menerima tamu. Maka kemudian diketuk kembali, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka berkali-kali diketuk pintu rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Nabi katakan kepada Sayyidah Fatimah, wahai anandaku, yang datang itu adalah pemutus segala kenikmatan. Yang datang itu adalah yang memisahkan engkau dengan dunia. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan Sayyidah Fatimah untuk membuka pintu. Maka kemudian malaikat Israel masuk ke dalam kamarnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada saat itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan tawaran oleh malaikat Israel, ya Rasulullah, engkau mendapatkan salam dari Allah. Apakah engkau ingin hidup abadi di dunia ini, ataukah engkau ingin menghadap kepada Allah Ta'ala? Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, sebentar, kenapa kalian datang tanpa sahabatku Jibril? Kemana sahabatku Jibril? Ada hal yang ingin kutanyakan kepada sahabatku Jibril. Aku akan jawab nanti apabila kamu sudah memanggil malaikat Jibril. Maka kemudian berangkatlah malaikat Israel untuk memanggil malaikat Jibril. Lalu kemudian disampaikan salam baginda Nabi kepada malaikat Jibril. Maka malaikat Jibril pun segera datang menghadap kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Jibril, ya Jibril, wahai malaikat Jibril, berikan kabar gembira kepadaku sebelum aku menghadap Allah Ta'ala. Maka malaikat Jibril mengatakan, ya Rasulullah, wahai utusan Allah, para malaikat seluruhnya telah bersiap menunggu ruhmu yang suci. Alhamdulillah wahai Jibril, ada lagi kabar gembira yang lain. Maka malaikat Jibril mengatakan, Allah Ta'ala telah membuka pintu-pintu langit untuk engkau ya Rasulullah. Adakah kabar gembira yang lain wahai Jibril? Allah Subhanahu wa Ta'ala haramkan surga dimasuki oleh nabi-nabi sebelum surga itu dimasuki oleh engkau ya Rasulullah. Wahai Jibril, aku tidak khawatir tentang keadaan diriku. Yang kukhawatirkan adalah tentang umatku wahai Jibril. Tanyakan kepada Allah, ya Jibril, kabar gembira apa yang diberikan untuk umatku wahai Jibril. Maka malaikat Jibril izin kepada Rasulullah untuk menghadap Allah. Lalu kemudian malaikat Jibril menanyakan kabar gembira apa untuk umat Nabi Muhammad. Maka kemudian malaikat Jibril datang kembali menghadap Rasulullah. Baginda Nabi bertanya, apa kabar gembira untuk umatku wahai Jibril? Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan bahwa Allah Ta'ala haramkan surga untuk umat-umat sebelum umatmu. Yang nanti akan masuk surga pertama kali adalah umatmu ya Rasulullah. Maka mendengarkan kabar gembira, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbahagia dan tersenyum mendengarkan kabar bahwa nanti yang akan masuk surga terlebih dulu adalah umat beliau yang beliau cinta. Maka kemudian malaikat Jibril mempersilahkan malaikat Israel. Badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan demam. Pada saat itu Sayyidah Aisyah bolak-balik membasahkan kain
ke dalam air. Lalu setiap kali kain yang basah itu ditempelkan di atas wajahnya Rasulullah, di keningnya Rasulullah, seketika kain yang basah itu menjadi kering saking panasnya tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dirasakan baginda Nabi menjelang beliau dicabut nyawanya oleh malaikat Israel. Maka kemudian malaikat Jibril mempersilahkan malaikat Israel. Lalu kemudian malaikat Israel bersiap mencabut ruh suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika sudah mulai beliau meminta izin untuk mencabut ruh suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu mulai dicabut ruhnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi Muhammad merasakan betapa sakitnya yang dinamakan sakaratul maut, sampai lisan baginda Nabi mengucapkan la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merasakan betapa sakitnya sakaratul maut. Maka baginda Nabi bertanya kepada malaikat Israel, "Ma hadza ya Israel?" Apa ini wahai Israel? Maka malaikat Israel mengatakan, inilah yang dinamakan sakaratul maut itu ya Rasulullah. Inilah sakaratul maut itu ya Rasulullah. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ucapkan, la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Sungguh kematian itu memiliki sakaratul maut. Lalu baginda Nabi berdoa kepada Allah, Allahumma khafif aliyya sakaratul maut. Ya Allah, ringankan bagiku sakaratul maut. Maka malaikat Israel menjawab, ya Rasulullah, ini sudah diringankan 70 kali lipat ya Rasulullah. Tidaklah pernah aku mencabut nyawa seorang manusia yang lebih lembut, yang lebih ringan daripada aku menjemput ruhmu yang suci ini ya Rasulullah. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada malaikat Israel, apakah umatku akan merasakan sakit sakaratul maut ini wahai Israel? Maka malaikat Israel menjawab, ya Rasulullah, umatmu adalah manusia biasa. Mereka akan merasakan sakitnya sakaratul maut. Mereka akan merasakan pedihnya sakaratul maut. Maka sambil merasakan sakitnya sakaratul maut, baginda Nabi menangis meneteskan air mata untuk umatnya. Lalu baginda Nabi mengucapkan, la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Tiada Tuhan selain Allah, sesungguhnya kematian itu memiliki sakaratul maut. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena cinta Nabi Muhammad kepada umat ini, baginda Nabi memohon dalam keadaan sakaratul maut, Allahumma khafif ala ummati sakaratul maut wa saqqil alayya ya Allah. Ya Allah, ringankan sakaratul maut untuk umatku. Bebankan seluruh sakaratul maut umatku hanya untukku ya Allah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sakaratul maut masih memikirkan umatnya, masih mengingat kepedihan umatnya. Ia ingin agar sakaratul maut umatnya diringankan oleh Allah Ta'ala. Ya Allah, jadikan seluruh rasa sakit sakaratul maut umatku ditimpakan kepadaku ya Allah. Betapa cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat ini. Beliau lebih cinta kepada kita melebihi kecintaan ayah kita kepada kita. Beliau sangat cinta kepada kita melebihi kecintaan seorang ibu kepada anaknya. Beliau lebih cinta kepada kita melebihi kecintaan seorang kekasih kepada kekasihnya. Lalu kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Lalu lisan beliau berbisik di telinganya Sayyidina Ali karramallahu wajhah, as-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum. Baginda Nabi bersuara lirih di telinga Sayyidina Ali karramallahu wajhah, as-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum. As-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum. Jaga salat, jaga salat,
dan jaga tanggung jawab kalian. Baginda Nabi ulangi itu di telinga Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Baginda Nabi ingatkan agar umat ini menjaga salat-salat mereka. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berucap lirih di lisan beliau, ummati, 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 ummati. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sakaratul maut, beliau tidak menyebut zaujati, istriku mana. Baginda Nabi tidak mengatakan mana anakku. Baginda Nabi tidak mengatakan mana menantuku. Baginda Nabi tidak mengatakan mana sahabatku. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mencari ummati, ummati, umatku, umatku. Pada saat itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebentar lagi akan menghembuskan nafas terakhir beliau. Maka kemudian Sayyidah Aisyah pada saat itu lalu kemudian mengambil tangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian mengusap keringat yang berkucuran dari tubuh baginda Nabi dengan tangannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah ditanya, "Wahai Aisyah, kenapa engkau tidak gunakan tanganmu untuk mengusap keringatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam?" Maka menangislah Sayyidah Aisyah. Sesungguhnya tangan Rasulullah lebih lembut daripada tanganku. Maka aku usap keringatnya baginda Nabi dengan tangannya baginda Nabi, karena tangannya baginda Nabi lebih mulia dan lebih lembut daripada tanganku, kata Sayyidah Aisyah. Maka kemudian pada saat diusapkan keringat yang berkucuran dari wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berucap lirih. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan kalimat, "Aqrib minni salam ala ummati wa ala man ittaba'ani ila yaumil qiyamah." Sampaikan salamku kepada umatku, sampaikan salamku kepada mereka yang mengikuti sunnahku sampai hari kiamat. Ketika sakaratul maut terjadi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masih mengucapkan salam cinta untuk umatnya. Di detik-detik ruh beliau akan keluar dari badan suci beliau, baginda Nabi menitipkan salam cinta untuk umatnya. Tiada sedikit pun dalam qalbu Nabi Muhammad selain mahabbah untuk umatnya. Maka baginda Nabi berpesan ini, "Aqrib minni salam ala ummati wa ala man ittaba'ani ila yaumil qiyamah." Sampaikan salamku untuk umatku dan untuk mereka yang mengikuti jalanku sampai hari kiamat. Baginda Nabi menitipkan salam 1400 tahun yang lalu saat beliau sakaratul maut. Maka wahai umat Nabi Muhammad, jawab salam baginda Nabi Muhammad, "Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Semuanya, "Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin." Assalamu alayna wa ibadillahis salihin. Baginda Nabi menitipkan salam. Yang terakhir dia ucapkan adalah salam cinta untuk umatnya. Lalu kemudian baginda Nabi mengakhiri nafas beliau, "La ilaha illallah." Baginda Nabi kemudian menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah dicabut ruhnya yang suci oleh malaikat, maka pada saat itulah tangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan lemas. Lalu kemudian Sayyidah Aisyah perlahan-lahan meletakkan tangannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Sayyidah Aisyah tidak mampu mengatakan. Lalu kemudian dia ucapkan dengan lirih, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menghadap ke Rafiqul A'la. Maka mendengarkan itu Sayyidina Ali karramallahu wajhah tidak sanggup berdiri karena tidak mampu ia menahan cinta kepada baginda Nabi Muhammad. Sayyidina Utsman ibnu Affan tidak mampu berucap dengan satu patah kata pun.
mendengarkan kabar baginda Nabi telah wafat menghadap Allah. Seorang sahabat bernama Zaid, ia mengatakan, yang kupandang selama ini adalah Rasulullah, maka ya Allah, tidak ada yang lebih indah daripada Rasulullah. Maka ya Allah, jadikan pandangan terakhirku adalah Rasulullah. Butakan mataku jika aku tidak dapat memandang Rasulullah. Maka Allah Ta'ala kabulkan dan Allah jadikan sahabat itu buta karena ia tidak lagi memandang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kemudian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq datang. Ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq datang, lalu kemudian dia masuk ke dalam kamar Rasulullah, ia mencium kening Rasulullah yang sudah berpisah antara jasad dengan ruhnya. Lalu kemudian dia mencium kening Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, ya Rasulullah, tibta hayyan wa mayyita. Wahai utusan Allah, engkau tetap wangi dalam keadaan engkau hidup maupun dalam keadaan engkau telah wafat ya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mencium bau wangi syurga di dalam tubuh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kemudian disusul dengan datangnya Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Sayyidina Umar bin Al-Khattab mengatakan, siapa yang mengatakan Rasulullah mati maka akan kupenggal leher. Siapa yang berani mengatakan Rasulullah wafat, maka hari ini dia akan mati, kata Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Lalu kemudian keluarlah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan kepada Sayyidina Umar bin Al-Khattab, man kana ya'budullah fa inna Allah hayyun da'imun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammad fa inna Allah qad mat. Siapa yang menyembah Allah, maka Allah Ta'ala hidup selamanya, tidak mengenal kematian. Tapi siapa yang coba-coba menyembah Nabi Muhammad, sungguh Nabi Muhammad telah wafat. Tapi itu adalah ungkapan cinta dari seorang Umar bin Al-Khattab. Seorang Umar bin Al-Khattab yang tidak sanggup kehilangan kekasihnya. Ia mengatakan, siapa yang berani mengatakan kekasihku Nabi Muhammad telah wafat, maka hari ini akan kupenggal leher orang yang mengatakan kekasihku Muhammad telah wafat. Seorang kekasih yang tidak sanggup berpisah dari kekasih, maka ia akan sanggup melakukan apapun karena cinta kepada kekasih. Lalu kemudian pada saat wafatnya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau wafat di hari Senin sore. Lalu kemudian baginda Nabi Muhammad dimakamkan pada hari Selasa malam Rabu. Kemudian para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menaburkan tanah ke atas jasadnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah menguburkan baginda Nabi, lalu menaburkan tanah di atas jasad baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidah Aisyah bertanya kepada sahabat Nabi Anas bin Malik, wahai Anas bin Malik, tegakah kalian semua menaburkan debu di atas jasad suci Rasulullah? Maka menangislah Anas bin Malik, wahai Ibunda Aisyah, ketika kami menaburkan tanah di atas jasad baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ta'ala jadikan kami lupa tentang cinta kami kepada baginda Nabi Muhammad. Karena andai kami tidak dilupakan oleh Allah, maka niscaya tidak ada satu orang pun sahabat Nabi yang sanggup memakamkan jasad suci baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Allah jadikan kami lupa bahwa yang kami makamkan ini adalah kekasih Allah, kekasih kita semua. Maka kami pun menjadi tega untuk menaburkan tanah itu di atas jasad suci baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Betapa cinta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Maka harapan kita adalah mudah-mudahan Allah Ta'ala nanti menjadikan kita sebagai umat yang ditandai oleh Nabi Muhammad di padang mahsyar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita sebagai umat nanti yang mendapatkan syafaat Nabi di padang mahsyar. Mudah-mudahan kita adalah umat yang dibela oleh Nabi Muhammad nanti di padang mahsyar. Mudah-mudahan kita dibantu Nabi Muhammad melintasi titian sirat yang bagaikan rambut dipecah seribu. Mudah-mudahan kita nanti
diberi minum oleh baginda Nabi dari telaganya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kitalah orang yang nanti akan membersamai baginda Nabi di dalam Jannatul Firdausil A'la. Amin ya rabbal alamin. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah taala angkat hijab kita dengan baginda Nabi Muhammad, sehingga kita dianugerahkan oleh Allah taala melihat wajah baginda Nabi yaqzatan wa manamah, dalam tidur kita dalam keadaan terjaga, bahkan nanti di dalam surga kita tidak terhijab dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bi barakati wa karamati wa asraril Fatihah. Kita ucapkan salawat untuk baginda Nabi Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat ini Allah angkat hijab kita, Allah jadikan kita sesering mungkin bermimpi bertemu Rasulullah, sesering mungkin untuk bertemu dengan Rasulullah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dekatkan qalbu kita dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu وحبيبنا وشفيعنا ومولانا مصطفى محمد
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini menjadi motivasi untuk kita tetap mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak ada cinta yang terbaik selain mencintai baginda Nabi. Di padang mahsyar nanti orang-orang yang kita cintai akan pergi meninggalkan kita. Sedangkan baginda Nabi Muhammad justru akan mencari kita. Di saat yang lain tidak peduli kepada kita, Nabi Muhammadlah yang pasang badan untuk menolong kita. Ketika keadaan padang mahsyar begitu genting, Nabi Muhammad yang akan memberi syafaat kepada kita. Maka jadilah orang-orang terdekat dengan baginda Nabi Muhammad dengan menanamkan mahabbah di dalam kalbu kita untuk baginda Nabi Muhammad. Jika untuk memperingati ulang tahun anak kita, kita mampu berkorban. Ketika kita memperingati ulang tahun pernikahan kita, mungkin banyak hal bisa kita lakukan. Tapi untuk memperingati lahirnya baginda Nabi Muhammad, tidak ada alasan untuk kita tidak berkorban untuk Nabi Muhammad. Karena apapun yang terkait dengan baginda Nabi Muhammad adalah sesuatu yang disenangi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan dengan kita bersama-sama memperingati Maulid Nabi Muhammad, dengan kita bersama-sama mengenang sirah Nabi Muhammad, menjadikan kita orang-orang yang terdekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita doakan kepada Bunda Dewi dan Pak Haji Katon yang mungkin saat ini sedang berulang tahun anniversary pernikahan beliau. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan beliau ini rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allah Ta'ala jaga dari segenap keburukan. Allah berikan kesehatan, Allah berikan panjang umur. Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan di dalam keluarga beliau. Kemudian beliau disatukan oleh Allah Ta'ala tidak hanya di dunia, tapi nanti direunikan oleh Allah Ta'ala di dalam surga. Amin. Bi barakatil Fatihah. Demikian yang dapat yang sampaikan, yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang salah datangnya dari tiang pribadi mohon dimaafkan. Aqulu qouli hadza hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila sabilil muhtadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.